Odi, ai, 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 ai. Ah, karibu, karibu, karibu sana. Oh, karibu, karibu. Karibuni sana. Riu ni murimi uu? Ni murimi uu, baba. Muntu ukundite karia. Acucu nio Itiri Farm. Yes. Aja nio njetu Itiri Dairy Farm. Ara turithagia ng'ombe. Karibuni sana. Itiri imbio nandi Itiri imbio. Itiri? Itiri riuto riri turitite kiriitwa ria baba. Baba etagwa Ntoitiri. Ntoitiri. Na Ntoitiri nyo ari murithi o ng'ombe. Nani ndona riitwa riria ria baba inya riria natutigire miaka ing'ana una ithiri, ritiura. Kari Karienja. Ari Karienja. Twamita Itiri Dairy Farm. Karibu sana. Nandi bwita ngugi bubere uu? Of course, onjete bwete na mukuru na mwekuru. Behind every successful man, kwina mwekuru nyuma. Ima, ima. Ni mbiji ng'ombe ni tweta. Ncio smile. Mono. Ni karibu wega mono. One? Karibu sana. Ngugwa ngwati ugeni sana. Lakini kwina mantu jaja, mantu ja corona ja kwendelea. Jabu na ja Itiri Farm. Yes. I mitaratara iriku bukuthithia nontu bwa ageni ja batu tweja farm-ini yenu na nukwigua no mwanka tukinyakinyire break antu kwija farm-ini? Mugeni wonthe atonya ngitine yetu, no mwanka ambe akurukire aja, athambe njara, na ugwe nae nio nkwenda kugwata ugeni. Karibu nikenda ukathamba njara ciaku aja, na sabuni iri aja, na andu uyu twithire twinthe tukaritie mantu ja corona. Ja corona. Nontu iu nio thina iria nene twinayo Kenya mwanka thaa ii. Nio thina iria nene. Na no mwanka turwe nayo kabisa. Yes. Ukeja ukathamba njara. Kabisa. Ethira irio igetikana au nyakine. Ikathira buru. Lakini mbije, mpange tukarwana. Tukombana buru. Good. Na kinya nia nkugwatia mantu jaja. So, Bwana Timothy. Yes. Turiambiria kana nandi tutonye farm-ini, kana kwi ngugi nandi muntu ambaga kumenya mantu jaria jaendeleaga mbere twita farm-ini? Mbere tukinya ki ng'ombe, tukamba kuthiuruka kidogo tukwonia uria tuitaga ngugi miundene yetu, na aria twithite twiria twetu turithagia tu ng'ombe. Then tukinya stage ingi iria twaikia ki ng'ombe ciongwa, na inya tukwonia uria mantu jonthe jaendeleaga ndene ya farm yetu, ndene ya farm, kenda tumba ukaria ng'ombe bwega. Nandi mamu, kachai kaire, ibukamire? Kachai itukamite, ambite ngakuguranire. Urugae gachai? We kinya kuthiura thiuruka na uri, ndi gukundia gachai. Ichonjo? Ibwega, ibwega. Uchoke ni utwakire ka. No mwanka. Mburumbandi na njamu, bionthe no mwanka tugaka, na tucoke turingirie. Icha sawa. Na ikwa murimi. Nandi uti ugua. Kiambiriria kiri farm eku, i mantu ja mirire. Yes. Na inkumenya gwe tweta kwi ng'ombe ukambira mantu ja ka history kidogo ja Itiri Farm. Yes. Tutonye na umbono ni ibari biu, gwitikia uteaga ibari ku? Ii, ga tutonye kidogo. Tutege na aria twikite ng'ombe, twithirite ng'ombe iria, tukuritane na nya turitane ategeri bangi, na arithia bangi, arimi bangi barithia ng'ombe, uria tumba kwona ng'ombe ikumenyerwa bwega. Mono mono kithomo kiria gitumite mbija Itiri Farm, yes, ni murimi kwithirwa narithitie ng'ombe, nageritie kuthithia mantu jonthe, lakini atikuma amwe aba. Ariendere gukara amwe. Ii. Ketha akamere rita 5 nocio. Nocio. Ketha ni 10 nocio. Nocio. Ketha ni 15 nocio. Murimi uyu rita 10 itubati umutethia twamukinyia 15. Uyu 15 itubati umutethia twamukinyia rita 20. Na mantu jau jonthe ikio wona inya nyuma aja twina class kiria twithaga tugiritana arimi o mweri o mweri ni ata bomba ukura. Lakini narua, turi amwe tukabatethia. Twite. Nandi, Bwana Timothy. Yes. Yaani ugwe utiga, yaani ugwe ri, wi murimi wa ibari nontu nje kukunthe ni ibari, ibari, ibari. Kamunda gakwa ikanusu ikaki. Keke. Lakini nukwona kojuri ibari. Ibari. Ibari bibi ujuri, ti ibari bingi. I banki. Ibari biria mbikite iria ng'ombe. Ii. Igita no turithagia mpempe, tutanda mpempe, tukauma rome twachea miunda, tukaritema mpempe, tukathia silage. Ii. Na ndiri bari biu ukwona nje bibingi uju. Ni iria riu. Ni iria riithi. Aja turi, nthiguru is maize silage. Na ndia silage ya mpempe. Turungi iguru ria iria. Turungi iguru ria iria. Mbere aria angi, iringi. Mbere aria angi, ni iria ringi. Yani Tafaro aja, ni iria ringi. Hai, murume. Na ndi njia yonthe, ibari biria ukwona bionthe. Ukauga ni irima. Ugwinyaga space ka parking, ngari no utumire kuringana na uria ukwona. Exactly. In fact, jaria arire mbere yaria, ii, kandombete mutano ucio uria mukuru arambika. Ii. Nontu kamunda gakwa igakai, ii, na ikojureria. Kojureria. Kojureria ta witaga kwa muturi. Ii. Mutano ucio ampara ngita atia? Ii. Arangeka. Nthiguru ni energy. Silage is rich in energy. Iguru nukwana twina rukwachia. Ii. Tugire twichora tutethia murimi uria ukutura ari na kiro 5, urombe gukinya 10. Ikio tumi ura wine rukwachi ruria au. Exactly. Nandi, mbere twite inya kiri mantu ja rukwachi nai nai. Yes. Ugache gi silage. Yes. Iria riri rikarirwa ri na wekirite ri? Jaja jaturungi nandi iria riri ndekirite miaka 2 inyuma. Itia muchezo. Irinya riria ringi riria aria ndekirite miaka 3 inyuma. In fact, mwaka juju 2020, indi in Itiri Farm, twinirire kuria ng'ombe cietu 2020, 2020? 2021, aria nkambiririe gucweria ni 2022 January. Twiringa so, kura. Twina miaka iba ya miaka 2 iri mbere. Riria rina 3 years? Yes. Na uriona riria ukambiria uriro next year kairi? Next year na aria, ti thaa ii. Nontu inya riria tukuria thaa ii, nario turakunurire mieri 2 ithiri, na irathiritie miaka 2 nyuma. So, igita rionthe twithaga twina mwaka mbere, kunyi buru. Iria riu ritithairwa rikuthira inya iria ribati kwithirwa ri nario? Batwi turi ataaramu ba kuthithia silage. Na iu ni ngugi iria nthomerete, na iria inya ntethagia arimi bangi. Nandi igita rionthe riria tukuthithia silage, twithaga tuthiitie, twitumaira experts. Twina group iria tutumaira, na nthaka iria ntrainite ki ngugi iji, nandi no mwanka twithire tuchora antu babere tubakitira employment. Ii, nontu nandi wi mutaaramu na tukwija kwa mutaaramu. Yes. Tutaarame kidogo, gwikeria riakara miaka imingi mbere unya uritumira. Miaka 3 na. Kintu kia mbere kiria twambaga kuthithia i kwanda mpempe, na wande mpempe na utaaramu, wande mpempe itinyene uria igociaria mwana umwega. Kuuma na aria mundene? Kuuma mundene. Ciakinya stage iria igwita turia kana ciomomiria kidogo, jera nandi turijaa michababa kana twakaia nio mpempe kana tuthandura cia kuruga muthere, itwitha twina machini cietu iria twikaia noo machopa jamanene. Tweta tukagitangira mundene, tukeja nayo njaja. Tweja na iria njaja, tukenjira marinyene. Na twarikinyira bwega bwega, riakinyirwa mwanka rikarika kabisa. Uria tukaeliminate ruo runthe rwa rwindene. So, siri ni iria irio kenda ikara miaka imingi ni kwinga ruo, oxygen. Kwinga ruo. Kwinga oxygen. No mwanka make sure iria riaku ritina ruo ndene. Na urikire karatasi karia gatina makuthu nyanini. Na urikinyire bwega buru kenda winje ueliminate oxygen kabisa. Then urinde iguru na muju umwingi, nontu muju umwingi juria wikire iguru still, no kanya juju ukinyira. Ii, jukainga marinya. Iria rikarika na inya sana. Igita riria twitaga iria, turi muntu ana chitangi na inya. Na ugakukoona nandi, riria tugwita ukurita na inya ya mwiri. Mwiri. Nontu iririki kabisa, na utiona iria riori. Witaga gakima, ge gakima. Gakima kabisa, no kagita like a cake. Ii. Ukoona tugitaga o nandi, urigita like a cake across. Na iria riu riari rithongi mono. Rikethira rithongi. Exactly. So, iu nio siri yaku iria winayo nandi, ugwe iria ni au miaka 2020. Inya 2022 nukwona ja umbe inya umigita. Jegita jaria nandi ukwona thirikari yetu urokari. President igoro araugire kuuma curfew. Curfew, ti kuumara. Ii. Murimi uria utibangite, ciuria ugakara atia? Ukeja kwirwa ruuju tutiumara inya muthenya, reka turerwa tukumara utuku. Ii. Ukerwa utiumara muthenya, na mbuga utegemeaga gutwira ng'ombe yaku o mbuga utuku, no mwanka une rwongo. Ii, kenda utema tuthara ureta na gituro. Murimi uria ukatandika ari every day, ena thina. Ena thina. Na riria ndamenyere uu, ikio ndaibangire. Kwina inya ngigi. Ngigi nacio cirejere. Very good. Ngigi iria jikara in green matter. Yo nandi ikeja ikaria thara, ikaria mabura, ikaria mikima, ikaria kila kitu. Imbi utwira ng'ombe ciaku. So, murimi uria wi serious, na uria mpendi kenda kuthomithia murimi mwenzangu, ni uria wikite akiba. Uria wikite akiba. Na inya ria akiba iyo tugwika ya maize silage, wega bwayo buria bunene buru, ikwithira nutritional value ya mpempe iri iguru. So, igita ria gukama ng'ombe, kariana ko akeja sawa sawa. Ii, guti stress. Sawa sawa, sawa sawa. Nandi ukaigua ng'ombe ni yarite mathara ja makuru, mathara ja magwa. Magwa, yo ukaigua ikiambiria gwita siri, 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 siri. So, iri tiri babu kiria tukaragia mono, ikona twina karia ke sawa sawa, ng'ombe ikarumwa balanced diet. Kwi muthaka ungi witagwa, atwitaga no ngugi na aretagwa Konki. Yes. Wi muringi o mbicha. Ii. Indi aba no mbere eja ngugine, no mwanka ename muro. O rukiri. O rukiri. Au karoga kura ruju. Ai, ni uu. Ng'ombe utinda mpara. Ng'ombe ikaria thaa 5. Aria thaa 5. Andi aria thaa 5 irio igo ng'ombe igikara aria ikianaia. Ii, rionthe. Warugura ngiti no ng'oo. Ii. Warugura ngiti mugeni aja no ng'oo. Kinya bukeja na story cia mantu ja corona uria itite na mbere, ng'ombe ni yaanirie bugitangi. Na no kumiora batwaira iria. Baria baigwa ng'ombe ikiania ntuku cionthe, bauga ng'ombe ukankurwa ngiti ekwa, ka ng'ombe mbiji. Toke kuiji, kaithaira itetaga, nontu bwa kwithira iti nai. Witire utumie indi bwana na ntinyiri mani. Na ndige guteta. I wish uketha murimi wonthe omba ikwibanga bwega, agekeria riao bwega. Igita rionthe akamenya kwaura kwara, ngigi cieja ka ciarea kwija, corona yeja kaarea kwija, ng'ombe ciakwa ikaria balanced diet igita rionthe na thaa iria ciagirite. Na ndiri, no utwikie ng'ombene? Definitely. Ii. Ii, twite tutege ng'ombe, nacio twone uria tukuthithia, na tutethie muntu ungi uria nomba iku improve, akauma rita ciawe 10, 15, agankia 20. Agankia 20. Yes. Na ingwitikia ta muntu omba kworokera. Utioroke, kuringa ukinyiri. Bukinyire arume bang'ana. Inya ndiramunia. Na ndi Timothy. Yes. Ukumenya, nkwija ithioro nabio ba muntu, kwa ithioro biku. Atukera Murungu ibakotha tuciarine ithioro na bi. Ithioro biaku bia farm, yes, lakini nkwerwa bado ni ukugeria kumanage space iria we. Ngwire kamunda gakwa nusu eka. Ii. Na ndikanyi iu no mwanka tuchora tugatumia na ume kunde bwana. Kaba ithioro bikaingia lakini wa achieve kiria ukwenda. Exactly. Ii. Yes. Na ndi nontu tukwija ki ng'ombe tukwambiriria na nyomba imwe ndere uria. Ii. Kwona inya kwina pedigree. Yes. Pedigree, na mgwitikia ni farm ii? Exactly. In fact, twina ng'ombe igukinya ithano cia stage-ine ya pedigree thaa ii. Yes. Yes. Kwina advantage ya kwithirwa wina pedigree? Mono. Ng'ombe cietu iturejistete na thirikari, na uria umburindaa ng'ombe kaora, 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 nio cingraduataa mwanka gukinya stage ya pedigree. Na yaciakinya pedigree, kwithira ng'ombe ithaire pure na inya production ithaire very clean. Na nthongi mono. Na iu nio ugaga ni achievement ya farm. Exactly, exactly. Na ukacua inya ukienderia murimi uria ungi, kana winengana ya mbeu itangi, umunenkera ng'ombe nthongi. Ii. Yes. Mbere nai tutatonya kuraja ni kumenya, muntu omba kwona, ona kamusee kagecimero, akamenya kamusee getere bwana kagura kang'ombe na kenderea. Ii. Just a brief history ya urithi bwaku. Itiri farm kana undi Timothy, twambiririe kurithia ng'ombe nja kimuchetho. Ii. Ndikana kambeu gakwa ka mbere ikara mzee ampete, o riria twagurana miaka nkuruki ya 15 ithiri. Ii. Na kambeu kau twarithagia kawaida uria muntu ungi arithagia. Lakini kuma mwaka jwa 2014, 2015, nio ndakamire, uraigua Bibilia ikiuga mutano uria waurite, aga come back to his senses. Kinya nia ndakamire back to my senses. Ndomenya iji ngugi muntu omba uciandika na akara ku bwega. So, waita profession ingi nau? Nandi uni nya profession iria ndathomerete i mwanya mono na ii. Ndaji kurealize kwi siri iri aja, na ngugi iti na macindano jamaingi. Ndatonya ki ngugi ya ng'ombe, na ndambiria kurithia ng'ombe as a business. So, nandi mwankira au biashara iu ina miaka ing'ana? Biashara ii nandi ina miaka 4, ijo ijo 5. Wow. Na itwitite bwega, itukura Mwathani bwega, nontu itukwona maciara jamega ja gwita na mbere na ngugi iji. So, mbeu iria onenkerwe mbere, nio wokiririe ireta ng'ombe cionthe kana? In fact, mbeu nio cionthe, mbeu neri guciarana mono, na nio tugeretie guciumia kwona ni kuthegea. Na yukinya ndikwambira nandi kwona imbati kurithia ng'ombe kibiashara, ng'ombe iria ndari nacio cia mbere inya, ndacibanditha sex semen. Riu mbeu iria twikaira sure that igociarira mwari. Mwari u ciaciarwa inya cia mbere mwaka jwa mbere, ndairera bwega, ikithira mieri 14, ndaibandithia, ndaciikira sex semen ingi, ciaciarana kairi, ithire mwaka, iria ciaciarwa ikithiria miaka ingi, I mean, mwaka jumwe na mieri 4, ndabandithia kairi, ciaciarana kairi, na ndikio kwona nkana ta cionthe ciujuri ng'ombe. Na kiria gukubandithia, yes, imbi utegaira mono mono ugikira mbeu iu itherwa iri tayari, yani ibangi tayari, ukona mwari. Imbi utegaira mono mono? Igita rionthe riria tukubandithia ng'ombe cietu, ofisa wakwa kana daktari uria umbandithaire ng'ombe, mwitaa tugakara nthi no mbere. Tukaanalyze ng'ombe iu ng'ina ikari atia, mugongo jwayo jukari atia, riere riayo rikari atia, maguru jayo jakari atia, tugatega character traits cia ng'ina cionthe. Inai na wonje, nyonto cia iria ibung'ana. Nandi twibandithia ng'ombe, tutaara ndegwa iria igatwa mwana uri we mwegega kana wi better than the mother. Na ikio kwona igita rionthe, njau iria iciarawa, ciithaira i better than the mother. Ng'ina uria waciarire, mwana uria ugaciarwa, no mwanka ethire ari better. Number two, no mwanka tuthie record injega mono cia farm. Kenda igita rionthe gutikeje kuthithia iria twitaga inbreeding. Ucokera kairi. Ucokera o ira kairi mbuga mwana aciara na ng'ina, ng'ina aciara na ithe. Nandi withira, na nikio nje makosa arimi babaingi bathagia. Ukethira batithia record, kwou nandi abandithagia o ng'ombe iria akanenkerwa. Ukeja ukori muntu kiri farm-une yo akamba kuthwa mutwe, iji eciarie, akambiriria inya kuringa biara. Yeah. In fact, ugatenya ng'ombe cietu cionthe ciina label. No mwanka twithire tu cionthe tuciete mariitwa, na tuciejaga mariitwa against bethe. Kwou tutimei kuthii inbreeding jeje. Oh, utiumba kumita Mercy, no. Kumita Mercy, kumita Mwiri, kumita Kinya, kana Kinanu Kathure, twitaga mona, anya na Kathure na Kairu. Ii. Arimi baria bati na ume bungi ubaciita au, lakini unu nontu inkwenda kuthithia record injega, ntimei gutinda gwita ng'ombe yakwa Kairu. Ii. Nkamita Delta, mite Nazareth, mite Mith, ii, nontu inkumenya ng'ombe iu ndabandithirie. Kuu ikethirwa na i njira imbuthu ya ku track. Exactly. Nontu ya kumenya ithe wa ng'ombe eju, kinya nkeja ndi mugeni utiku nkerwa itwa Mith. Yes. Ngatonya Google. Utegere, exactly. Mikarire ya Mith. Mantu ja motho thimune. Uanalyze imbi itwa Mith. Ndegwa itwa Mith ri ikari atia? Yaumite na production ikari atia? Mantu jaku jakathonga mono. Ingwitikia kithomo gietu igitite bwega mono. Exactly. Na ndienda tukunde ruji tucoke. Exactly. Tumerie mata kidogo, exactly, tucoke. Na twicoka, ii, nandi twijite gutetheria murimi. Na ate agakurakura. Uria agakurakura. Na mutegeri wetu wa Weru TV, ii, na ate agakurakura. Agakurakura. Twi tayari kumutethia. Na inya baria bakuritaya bagatonyanga ki ng'ombe bamenye ntu. Ngugi iji ti muchetho. Ii, ti muchetho. Nikwenda wambe uthuganie buru na ukare nthi, mbira muntu nya mbere agura ng'ombe, ii, nambete cukuru. Nambete cukuru. Na cukuru ti lazima ite college. Ii. Ti lazima ite technical institute. Ii. Iji kinya ukeja gwa itiri, kana gwa itiri ungi agutethia. Sawa sawa. Lakini tukona tutethia murimi uju kenda omba kurithia ng'ombe. Kenda omba kurithia ng'ombe bwega. Mutegeri wa TV ngwitikia nukinyaine natwi ikinya gwa ikinya, ikinya gwa ikinya. Exactly. Na imbije babaingi mono bendete tuthithie ipindi bia ng'ombe. Nandi tugichokera tukethira tukithomithua ni Bwana Timothy wa Itiri Farm, mantu jamaingi jegie kuuma aria uria umba kwithirwa utura kiro ithano ithano, utwirire uti utathithia. Ugeta kuraja iji ni Weru TV, mubango ni Murimi Mucaruku, rima na ukethe kwina umithio, tuchokerete.